Ro hami bapam, dohot oma, dohot bapa udam, dohot ibotom. Mangalean ulos ni badan dohot mangalean ulos ni tondi tu ho. Jadi di ho pahompu sagala, dohot di pahompungku si Okmida dison. Adong hata ni natuatua na mandokkon ulos. Dohot arti ni ulos on, adong do makna ni on tu angka hita jolma. Jadi na hea hujaha, molo ulos, perpanjangan ni ulos, ulaon las ni roha, ondihon sahat saur matua. Asa tung anggiat di hamuna na dua pahompungku, saur matua hamuna, jala tibu hamu dililitan borumuna. Anggiat ma tu joloan on, asa balintang ma pagabe na tumundalhon sitadoan. Arimuna ma tangkas gabe pahompungku na dua, nunga tangkas hamu bereng marsipaolooloan. Asa sahat ma solu sahat tinogu tu bontean. Pasahat hami annon ulos ni badan di hamu pahompungku na dua. Pinta-pinta ma tu joloan on. Saur ma itohon luhut jala gabean. Jadi adong tambaanmu inang. Jadi Jadi, jadi, tadi ini on, ataupun kata-kata, naung ditodo ho laengku Simalua sagala. Naung dibuka ho parpanananmu di bagasan sadari on. Songon hata ni Tuhanta ma tiop pangoluan songon itu lah. Nang songon i di laengku. Tung na so jadi hamu sirang, ianggo so sirang ni hamatean. Molo di na markeluarga do lae, ito, sude do marsiajar. Sude marsiajar. Parsiajaran on unang gabe baen hamu panjorangan. Parsiajaran on gabe pelajaran ma on laho manata rumah tanggamu tu na dumenggan. Baen ma lae, ito, rumah tangga sipinggul ma hamu. Tarlumobi di keluarganta, di jolo ni Tuhan, nang di jolo ni masyarakat. Sihuthon ma hamu tu dolok tu toruan. Nang songon i di ibotongku. Di na lam maniroi i, marsogot haduan angka anggi ibotom. Ingkon parhonnya lampas do ito da. Nang songon i haduan edam. Nang songon i tu namboru simatuam. Amangboru simatuam. Ingkon burju do ito da. Patudu ma ho boru ni raja. Peop ma di roham angka poda ni bapa na inang. Hatop ma hamu da. Lae ibotongku, maranak marboru ma hamu tu joloan on. Ganjang ma ni umur, sehat ma hamu. Boru. Boru hasian. Toho do lapatan ni simatua, boru. Simatua. Simanya dibuang, tuanya diambil. Karena sima itu nggak bagus. Itu na po, iya ada simatua mon, kalau bisa, simanya itu buang, tuanya itu ambil biar sama tua kalau nanti kayak simatua, ya, boru, ya. Jadi mau bere, bere, no, no, marubah. No. Marubah. Marubah ma ho ito sian angka posom dohot ho boru. Jala hot ma hamu di parrumatanggaonmu. Cocok namanya. Berubah. Hot. Nah, cocok. Borungkon ito marubah, na mangga do on. Toho, nang pe na fokus, ada kacamata do. Jujur. Jujur. Baru do on. Ito sabar do ito kuda. Elakku. Sabar do ito. Nariting do memang mana songon au. Alai patah do. Jadi songon on, amang, mata dulu. Bagi dua guna do. Tung songon on pe hapal tipis helangku. Unang dilehon ulos on bereng, amang. Pasupasu ni Tuhan ma marhitehon amanta pastor nangkin dohot angka sude hulahula na torop. I ma ojakhon hamu di parrumatanggaonmu tu joloan. Songon i pe pendek ni hata, didok tu ho, amang. Jadi, amang na malo nami.